No nii, uus nädal algab, võistlused läbi, mis teevad võistlused? Võistlused toodavad alati tööd ja nüüd on meil jälle üks põnev projekt siin. Vaatame ise, ma keeran kaamera ringi. Põhimõtteliselt meie hoovi jõudis 1, 2, 3 ja siin ta on. Vana hea BMW, kes siis Andresega roolis, üritas sõita 7 sekundit, aga mis ei tule välja. Ja kuna nüüd on siin autol ju, nagu te seal võistluste videos vaatasite, väga-väga suur turbo, siis seda turbot äratada enam madala pöördega ei saa ja selle tänava käigukasti turbiiniga seda ei olegi võimalik teha ja veel vähem sõita, nii et ma seal võistlustel hoidsin tal siis kõvasti nossi peal, sai sellega kunagi minema, aga kuna pööre ei tõuse ja turbiin läheb lukku, siis sedasi aega ei sõida, nii et nüüd on siis välja otsitud siis minu pisikene vana Godzilla turbiin ja poisid üritavad seda käigukasti kätte saada, mis ei ole tegelikult üldsegi lammutamiseks mõeldud enam vist või? Ei ole jah. Ei ole jah? See on mõeldud sinnagi panemiseks ja siis silt külge keevitatud ja siis vaata ise jah? Audi käivasti ära võtmine, et taga sellest olid keerama kolte. Jah, vaikselt hakkad tagant lammutama ja lõpuks jõuad ette. Aga nüüd on vaja see käigukast kätte saada, et proovida ja katsetada, kuidas see turbiin siia külge saab, sest et võistlus on juba 2 nädala pärast. Ja selleks ajaks peab auto sõitma ja siis oli veel plaan, et kuna Andres võttis ära interkuuleri, paneb selle tagasi, teeb siia natukene muutusi ja proovime siis panna ka selle 4 lingi siin niimoodi paika, et see auto stardiks umbes nii, nagu meil siis Camry läks. Noh, jälle pool tundi hiljem ja ta käes ongi. 4,5 tundi. 4,5 tundi või? 4,5 tundi. Ja seda tõstuki peale võistlustel oleks päris keeruline või? Ei, siin on juba upgrade vaja. Keermed on valet poolt. Vaja panna siibult käima vist hakata. Ja juba olekski lahti lihtsam. Keerme üldiselt. Üldiselt peaks sisse ja. Enam pole. Ühesõnaga odavam on see upgrade ära teha, kui teist korda uuesti võtta samamoodi maha. Juba on odavam, see ära niisama kilgu panna juba. Juba on odavam. Ma ei taha niimoodi tagasi. No nii, aga turbiin, see on ju oluliselt suurem turbiin, see, mis siia läheb ju. Võrdleme huvi pärast laua peal. Eks on vaja vaadata, kas see võib üldse sama on, see on kõige tähtsam. Ei, see peaks olema sama, jah. See on sama. T400 juuma. Standard. Sellist välja ei käi reis. Ei käi. See peaks sama olema, see ei ole probleem. Teeda lihtsalt tolmust puhtaks. Ei, no ma ütlesin, sisse välja. See ei ole üldse. Ma arvan, et mingi probleem, lihtsalt probleem on kinnitused, mis tuleb teha. Naks, sees. Nüüd on lõpuks pumbas. Nüüd on vaja sees. Teete uue kuradi oorratta ongi olemas. Nüüd oleks vaja see katteliselt ära võtta. Paneme otsa panna. Siin on üldiselt sisse panna. Ei, praegu lihtsalt ta peab topima üles maha külge, vaata, et ta saaks proovida ja mõõdud ära võtta. Kui kaugel need on. Aga Tõnn, sa ei saa panna, see puks vist on liiga pikk. Ma vaatasin seda, et see puks ulatub praegust nii palju välja, et see ei lähe äkki sinna. Seal ruumi on, jah. Sees on siin lükati. Siin on nagu auk, on ju vaata, kui sügav. Siis saab proovida, jah. Siia tulebki teha puks. See puks ja siis vaadata, mida annab selle kinnitustega. Kõige rohkem on see balansseerimine. Seda balansseerida saab. Siin vaata, muidu ta on originaalis need 3 sellega. Aga need on kitsamas kohas. Vaatasin, need on kitsamad. No see selleks siia saab need peale teha. Klotsid. Kinni hoiab. Ja. Ma lasen esilõikuses niisuguse plaadi, mis jääb siia peale keevitatakse.
jah, sellepärast, et see turbiin ei pruugi siia üldse külge jäädagi. no Tulevikuks ma mõtlen. Võib-olla mõttekas teha jah, ka vaheplaat vahele, kui ei mitte vaheplaat, vaid noh, selle ära võtta lõigata, jah? selle lõikad ära ja siis siia uued endaga just kolme kohta lihtsalt panen siit kohast õhukene. Ja sellest koodist ennem pilku ära lõikad. See on nüüd see seeria number, millega järgi meie tellisime kogu aeg. Et on külles. Noh, tegid ringi veits natuke süsteemi, et saaks lihtsamini panna või? Jah, selle kasti kinnitused tegin teiselt poolt. Et nüüd põhimõtteliselt saab üksi kasti panna alla või? Jaa, natukene võib-olla probleemiks on see kevlar ise, mis siin peale käib, et pidi mutrid panema teiselt poolt veel, et see siis kaitse oleks ka kinni. Aga need mutrid on julge lihtsam sealt saada, kui neid pikki polte siit poolt. Sest kuna siin see tunnel on lihtsalt nii väike, ei ole ruumi. No vähemalt on lihtsam. Ja, mis iganes selle autoga tegema peab tulevikus, on vähemalt lihtsam. Ei pidanud närvi minema, kui ma kasti tagasi panin. Sina läksid närvi või? See pidi ikka väga hull olema. No, mulle ei meeldi asju teha, kui peab väga palju vaeva nägema, et mingid lihtsalt polti. Ühesõnaga sellised rumalad kuradi insenerid vead olid sees. No jah, mulle ei meeldi nii. Ma pidin lihtsalt nüüd ringi tegema. No, selge. Ühesõnaga, tegemist on siis Andrese autoga, nagu te nägite, tundsite ära põhjalt. Sai siis selle Godzilla turbiini sinna külge, et saaks siis viimasel võistlusel proovida, kas siis nüüd ärkab üles ja saab suurema pöördega startides see väike kõrvits, mis sinna mootori külge sai, see enam 4000 pealt ei ärka. Ja teine asi on see, et üks uudis on veel, siis Toyota Camry viimasel võistlusel ei sõida. Ikel on natuke tervis kehva ja ilmselt on natukene vaja ka jõudu ja julgust koguda, et järgmine aasta siis täiega panna. Kuigi ma ise lootsin küll, et läheb suuremaks testimiseks ja saame siis starti ikka harjutada, aga mis siis ikka, järgmine aasta selle autoga uuesti ja lähme siis koha peale võistlusele ja vaatame, kuidas siis saab Veljo Mustangi sõitma ja siis selle BMW siis see paras väljakutse. Nii et näeme juba võistlustel. Selja taga on selline Toyota GT86, nii nagu me oleme teinud need BRZ-sid ja Toyotasid päris palju. On ka see konkreetselt turbotatud ja siin on pandud turbokitt, aga mis selgus oli see, et piustid on jäänud vahetamata ja plaan oli algselt, et teeme 98 seade ja siis FlexFueliga veel etanooli seade ja kuna mootor on originaal, siis tuleb sealt ka nagu tagasi hoida. Ja Dünos hakkasin siis tõmbama. Kõik sujus väga hästi, aga siis vaatan, et üleval otsast kütust ei jagu ja vaatan piusti duty 100%, et tuli ka välja, et piustid on originaalid ja sealt edasi minna ei saa. Ja siis ma otsustasin, et ma teen talle siis tulevikuks baasi valmis. Tegin speed density peale kütuse segud seal map sensori peale, kõik kogu juhtimise, et ei kasutaks seda Subaru originaal Maffi õhukulumõõtjat, mis on nende nõrk koht. Ma vaatasin üle, et kõik parameetrid oleks õiged ja siis tegin talle siis veel cruise controlli nupu alla tegin paar mäppi, et on see miinimumpuust see vedru pealt põhimõtteliselt, millega ta siis kütuseseguga hakkama saab ja siis ka vähe 0,7 barri
kus siis peaks nagu hakkama ka jõudu tulema ja ta tuli ka, et tegelikult algselt oli seal 190 kilovatti ratast, siis ma tegelikult sain ka 244, aga ma pidin üleval otsas gaasi maha laskma, et ma ei saanud lasta ülesse välja, et muidu oleks siit vähe kepsukolinat hakanud tulema või siis sulant kolbi näinud, aga põhimõtteliselt auto läheb täna siis sellisena ära, nagu ta on. Ja sain aru, et uued pihustid on tegelikult kodus riiuli peal olemas kliendile, aga neid nagu kaasa ei osanud panna millegipärast, et etanoliga oleks meil ju siis originaalpihustitega, mis on 222 cc, et oleks olnud ju tegelikult suuremgi probleem, aga nüüd siis uus dünoaeg tuleb, ma ei tea millal, ilmselt mingi kuu-pooleteist pärast alles ja siis ennem seda tuleb pihustit ära vahetada ja siis vaatame, palju sealt siis kätte saab, nii et võtame järgmise auto ette ja teie vaadake ja pange subscribe kindlasti.